nonya Nyabeta Nomanyete obwanchani Nyabeta Mbakomoerio Nyabeta Aye Nyabeta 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 omwana omuya Nyabeta omwana omoitongo Nyabeta amasikani otari namang'ana Nyabeta. Aye aye bono togonkonyara ki bono nki oroche obo. Aye, gokong'esa! We! We! Aye mobisa nkore! Nkore! Nkore nagotebia! Ng'ite ng'ite ng'ende ntere oboruoti ng'ite! Tiga ngotebi Ng'ite! igo ng'ora rende nkoeresere Inki okong'eresa? Mbwatoke mbwatoke. Eh, inki okong'eresa? Eye neanga okombwata iga bono naende ng'o ogotebi ng'a amang'ana aye nare gokwana ekeene. Tari ekeene ng'aki? Naki atari ekeene? Ng'ai akwanyaigwera? Eh, kai nanyaigwera? Bono oche otandore chianga igaa, ne chianga chiakinire amagori igoro y'egento okong'aina omonto paara ang'etere. Gete na- Okomong'aina? Eh. Bono ningo bono gechembe bono aye okorengera ningoseri igoro ya ekebago eke kia kia ekejiji. Igo togonseri? Mobisa togonseri? Kanga tingosereti. Sawa. Ndagotebia egento ekemo nokore. Ekemo na egeke ntebi nonya bine, lakini kanga tingosereti, ntebi nonya ebinto Sawa, bine. sawa, gwatebire togonseri mbuya. Bono ntagete tokore iga, togende mpaka mwabo kemunto, Eh? tokogenda mpaka mwabo kemunto. Mwabo kemunto. Omotebi, eh, korwa rero togosa gokobwatia, naende omotebi ng'aki inche mokago, tori gonseri ninche bono ngochia komenya naye, ninche inde naye. Omokani naende omotebie ng'a naye toeti korora, togende. Gose gwantebia gwantebia kende gionsi gotara Ekero bogokora, twachire togende bono. namotebiri, Eh. bono nki igo omanye komanya tindi kogosera. Ee manye bono natigire na omogaka one, togende omotebi ase gwantebia nabo ogokora, Eh. togende bono. Togende omokani, mokani to- tobasa komo to- tobasa komorora pi. Indi agocha? Agocha Wednesday. Wednesday. Ne eprogram yao naki ere? Gose emenu togoteba bono? Inche konya tindabanga kende ntasoa nagotebia. Omanyete egento nkere ngochi nasinywa ekemo, oiyane. Ngokora ore egasi, chibesa kwanyora, lakini mambia botambe, ng'a efare, ng'a efare, ng'a efare, echiago ng'ai okoira lakini aye. Otomete amahitaji ya omwana omosike namange. Nimanyete, nimanyete, namange. Bono kora iga, ong'inyoreee ong'inyorie Tuesday mapema, ekero nachii ngosoka, ngotigere some money, moende mokore shopping, omogeni oyo kagocha momwariganie buya rende arore ng'a omochie oyo nomochie obwate abanto. Sawa tata asante. Sawa sawa. Bono okora bo, kinkobarangeria amatoke aria namanene, amatoke aria namanene omobere ogwe ogwete oiyerete. Sawa. Aya. Madam. Mbuya Nka tore buya, togosukuma toroche nagakoroto kane ngonya gotinyia iga ndore ng'aki. Buna nachire korwa iga aria, narigereria tindochi monto naye bweka, kwani mama taiyo? Aya mama baenda na nyatichi, bachete na nyatichi esabari, mogaka nere asoka. Bono inche Mogaka nare- ere tindi komoboria nimaete tinkomonyora nsa buna inche. Mogaka yaya omanyete ere bono abwate amang'ana aya amange. Buna nagogete iga naki ting'ichane mbanyore mwensi. Twensi, Eh. gose noo tore, neri abande basoka lakini bono inche ntigarete aa. Onyora nabo. Namisiri yaani, nateba mpaka nche. Inki yakorete korwa? Tore sukuru, chibesa omanyete riria ngwakora, Oh. nchiroo chiria gwatigarete. Chibesa nanyore, chinchire na omonto nare ore kong'a, nang'ete. Nkware goaka esimi otebe na. Yaya inche natete korora chikonsi buna konyora na. Kemunto, Nkarenge nkogokania, nkarenge nkogokania chinsa ngapi? Echinsa ngapi bwaregete riko iga? Nkonyogerera ore. Saini eye bono mambi mambi, bwaregete riko iga oisaransete oremete ng'a oruge obokima. Eh, obosie naye okorenta, nomanyete ase nasabete obosie obokoro, nomanyete buna ochandete ekenyoro iga iga, ngochia gosaba obosie ande tindi koegwa, okoba aye, obo narentete bono nabwo otagete fwareka bono chimambi chimambi. Kemunto, kemunto, notagete? Kemunto aye! Mama, gwareka obosio bono mambia riko, nomanyete ng'ai obosio bokorwa? Eh? Amache aya onsi pi obegete riko, amache aya onsi pi, gaki nonya na abanyakenyoro, banyakenyoro bache barore omoiseke oyo areke esuguri engima, ekenyoro ekegima nkwarekera? Eh? Obosio naye okogora, obosio nasabete, oreke bono chima, ndakoumorera nonya na amache aya, nomanyete? Eh? Nomanyete? Nomanyete Kemunto? Aye mama, Kemunto! Mama, mama esegi tete bono rero erwane. Inche okana ritinduka. Notagete? Notagete? Notagete nakoboria? Notagete? Sasa Poa. eh, umechelewa. Nilikuwa nikwambia ukuje mapema. Ingatore gokwanera egeswahili anyway nachererwe lakini naikire nabwate agachuguri gete nabokire ekemambia naki ekio nanyorire. Kware gontebia nakoganyire yaani mpaka naboka tori gocha. Sime nkabwate egari mbore ekogireka nonya abanto be chindurume mbuya bakare gokoakera. Lakini egento ekiya gwaikire. Mbuya ore. Mbuya ande. Naki naki ogenda? Inche mbuya ande, lakini korwa mambia tingweti buya igo. Naboka omotuko ong'ati, narora yaani nkaransa nasoma egetabu inse iga, nkoganyorete igo. Pole nkobwena ore. Asante. Kwagokire goika minto bono? Gwatamaneti goika ororo bono kwagokire goika. Ah, kwandigereria igo naigwe gwankenya bono. Aba omonto engekong'a edirection by the way iga ntaiyo ngoitia egeta kia amabati. Naika aria na ase nini mbomete buna naki enyang'ata, ase nini ng'ende onsi lakini rende omoyo omoyo ong'a gocha rogoro aba naikire. Iga naye kware gosira nabo kware kogochia moino nabo kware koboria erieta riane riokoretwa baka Oo. nimanyekanete. Ambuya. At least naikire bono. Bono tata noo baremete nabatebi tingocha koingia, nabo bare nyomba. Bonsi. Tiga ndabarangerie. Ekero tware obwoba tiga ndabarangerie. Tata. Togende mobisa tokore buna twakwana. Nagotebi iga, ekero narwa nyomba nagotebi rinde ningochi koyia chibesa gwantebia chia chia abana, ebitabu. Tiga ng'ende ng'oyie rideni, nganye nsa naria oranche tindi gokong'aina. Gose mwaboka omonto ngochi moino, nkanye nsa, ng'ike ndore omongwana oywo eduka maate ang'e ebesa, ng'iche togende naria oranche ng'a inche tindi magana ake monto. Inche kemonto obo nanyore na omokora. Mara aya onsi otete gosangereria. Bono, nkonganyore ng'ende alafu ng'iche togende, eh, onganye nsaa. Nakwere chidakika isano mobisa, naye nganyete iga tindi gosuka. Sawa.